Jak vás mám rád, jak to je pěkné. Vďaka slobodě, kterou máme, můžete si robiť spoločenstvo a těšit se z toho, co jsme tak v těch těžkých komunistických dobách prebojovali. Těšit se z toho, čo, o čem jsme snívali, že budeme slobodní. Já se hrozně těším a děkujem Pánu Bohu za to, že zo slobody jste si neurobili len možnost zbohatnout, ale nesiete tu věru, kterou jsme manifestovali a presadzovali, nesiete ju vo svojich rodinách. Veľmi pekne sa rozrástla naša blumentalská komunita a to môže byť požehnanie pre toto mesto a aj pre tento chudobný, na duchovné hodnoty chudobný slovenský národ.